Hola, ¿qué tal a todos? Hoy vamos a ver am, si podemos arreglar esta máquina. No empieza, no quiere empezar y ha estado sentada como unos 3 años, digo yo. Está nueva la máquina, aún tiene su plástico. A ver, le damos un poco de shock. Hace mucho frío. Vamos a ver. Bueno, ya chequeé, chispa tiene. Entonces, si el problema no está acá, que es el recipiente, el carburador, más rato que lo remueva lo vamos a poder ver bien. Si el problema no está ahí, tiene que ser acá. Pero también puede ser este es el empezador, pero este está en buenas condiciones y más probablemente que el problema sea allá. Pero ahorita lo vamos a identificar. Todo el sucio que tenía. Este es como, hay muchas personas que lo llaman inyectores, pero ese es todo el sucio que tenía.
Momento de la verdad, a ver si empieza hoy.